Hörku sigur í dag. Hver eru fyrstu tilfinningar eftir leik? Bara ánægð með strákana og stoltur af þeirra framlag í kvöld. Þeir stóðu sig rosalega vel og hérna við spiluðum vel í mjög stóran hluta af þessum leik á erfiðum útivelli og bara ánægð er svona helsta tilfinningin sem er ríkjandi í mínum huga akkúrat núna. Það heldur sterkur liði stólana undir 70 stigum og enginn í háu stigaskori. Vörnin var alveg góð í dag, hvað var svona lykillinn í því? Við vorum svona bara vel vakandi í vörninni, þú veist, við bara vinnum bara svona í okkar prinsipum og heldum okkur bara í þeim og svona svipað vorum að gera í fyrsta leik tímabilsins, þá skoraði 70 stig á okkur, þannig að við svona vissum að það var kannski ekki varnarleikur sem þurftum að, þú veist, hafa einhverja stóra ágjör af þetta, hefur alltaf ágjör á stólanum, þeir geggja lið og með nýja leikmenn og menn að koma með meiðslum sem að styrkja lið og var mjög erfitt að svona skáta liðið eða svona leikarinnar liðið því að við vissum ekkert nákvæmlega hverju voru að fara að spila endilega eitthvað svoleið sko og líka bara við mikið séð Callaway með þeim og Sigtryggu að koma tilbaka og svo framvegs og framvegs þannig að líkillinn var bara elja strákan á gólfinu sko og bara vera vakandi og svo framvegs gef þeim kreditið, alltaf kreditið sem að þeirri að skilja í því þetta var virkilega góð framvistaði hjá strákunum. Næsta leikum við Grindavík, er eitthvað sem þér styrir að bæta eða er þetta gott bara? Já, ég meina að þetta getum við alltaf bæta eitthvað, nú bara leggst maður við þennan leik og skoðar og skoða líka leik Grindavík móti Hetti, ég er ekki búin að sjá þann leik ennþá, við fórum að undirbúa okkur fyrir þennan leik í gærkvöldi, þannig að maður gat ekki horft á hann. Grindavík liðin alltaf bara hörkulið og hérna, við erum bara að fara í alvöru baráttu þar, alvöru slag, það var hörkuleikur mótið þeim út á Nesi í fyrirumferðinni, þannig að við erum bara spenntir en þú veist, þetta er alltaf að laga ýmislegt og bara leggjumst við það og höldum áfram. Takk fyrir.